Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы нхарҭатә ҭыԥла реиқәыршәаразы Очамчыра араион ахадара хьарзаҳауқәа алазҵаз ауааԥсыра рхыԥхьаӡара 120-ҩык иреиҳауп. Дара зегьы еиуеиԥшым амзызқәа ирыхҟьаны иахьынхо рымам. Аибашьраан алыԥсаа дзауз, мамзаргьы ахшара рацәа змоу аҭаацәарақәа, иара убасгьы еиуеиԥшым аусбарҭақәа рҿы аус зуа аспециалистцәа ҿарацәа. Абарҭ зегьы қьырала ауадақәа амхны ирыҩноуп. Ироуа ауалафахәы аиҳарак рынхарҭа ахәахшәаара иагоит. Абарҭқәа зегьы ҳасаб рзуноуп араион ахада Хьрыԥс Џьопуа аӡбамҭазы идикылаз 64 уада ауааԥсыра хәыда-ԥсада рызшаразы. Убри аан иазгәаҭатәуп арҭ ауадақәа зегьы аиҭашьақәыргылара шырҭаху. Хьрыԥс Џьопуа иазгәеиҭеит анхарҭа зырҭо ауааԥсыреи араион ахадареи анотариалтә контораҿы ишьақәырӷәӷәо аиқәшаҳаҭра шрыбжьарҵо, иара инақәыршәаны шықәсык мамзаргьы ҩышықәса рыҩныҵҟа ауадақәа зауа ауаа дара еиҭашьақәыргыланы ирыҩналароуп, анаҩс ирыҭахоит арҭ анхарҭатә ҭыԥқәа дара ишыртәу шьақәзырӷәӷәо ашәҟәқәа. Уаҟа иарбахоит урҭ ауадақәа рыҭира азин шрымам. Очамчыра араион иааидкылан ҳҭагылазаашьа уахәаԥшуазар, ҳақалақь арԥшӡара, ҳақалақь аиҿкаара, ҳақалақь аҿы ауааԥсыра нымхакәа аҿиара, аҭбаара зыҟалаӡом. Убри азын иахьа шәзеизаҳгаз акык-ҩбак гәаанагарақәак шәаҳҳәоит, ҳәарада, шәгәы шәжьар сҭахӡам, аордерқәа шьҭыхны ари шәа ишәтәуп, ари шәа ишәтәуп ҳәа иахьа уи ашара иазкӡам. Амала, ҳазегьы-зегь ҳхаҿы иааҳгароуп ԥҟарақәак, убарҭ аԥҟарақәа ҳазрыцныҟәозар, ушьҭан реиқәыԥхьаӡара салагоит, ҳаиқәшаҳаҭны иаҳзыӡбозар, убри амҩа ҳақәзаауеит. Ҳаибамжьар. Ари иреиҳау ҭагылазаашьоуп. Агәра шәсыргоит 23 шықәса абри аиқәшәара зныкгьы шыҟамлац. Уи сара иаанагаӡом ҳара бзиара дуӡӡак ҟаҳҵеит ҳәа. Ауаҩы иҟаиҵо, аҳәынҭқарраҿы иҟаиҵо, ажәлар ирызку аус зегьы еилыхха ауаҩы идыруазароуп. Ауаа ирдыруазароуп, уадак, ҩ-уадак, х-уадак ауаҩы ианникыло, иара ишьҭахь игылоу, иҵегь аҵеира аизҳара иаҿуп. Ари ақалақь аҿы ауаа аус зуаз рҽырыԥсахуеит, иажәуеит, ҽаӡә даауеит. Абарҭ зегьы-зегь рҭагылазаашьаҿы уаа маакәа, ҽа зҵаарак узымыӡбо аҟынӡа абас иҟоуп. Ауадақәа заураны иҟоу ауааԥсыра ракәзар, араион ахада дақәдыргәыӷит аиқәшаҳаҭра ианыло адҵақәа зегьы рынагӡара ишазыхиоу. Абас ала хара имгакәа Очамчыра ақалақь аҿы аҿыцынхара азгәарҭоит 64 ҭаацәара. Алиас Қорсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра.